Всем привет! Мы продолжаем озвучивать разговорник Ольги Васильевны Субраковой. Итак, у нас тема благодарность. Спасибо. Алғыс ползын. Большое спасибо. Улуғ алғыс. Улуғ алғыс. Благодарю вас. Алғыстапчам сірерні. Алғыстапчам сірерні. Благодарю. Алғыс ползын. Я вам очень обязан. Мин сірерге ӧдістігбін. Тут надо будет прокомментировать. В русском значении «я вам очень обязан», там нет подтекста «я вам должен». А в хакасском языке «мин сірерге ӧдістігбін», ӧдіс — это долг. «Я вам должен», буквально подтекст «я вам должен чего-то». Но не в контексте обязанности. Допустим, да, вот есть лёгкая обязанность, да, я вам должен, но я вам не должен миллион рублей. А в хакасском языке как бы нет такого аналога. «Мин сірерге ӧдістігбін» буквально означает «я вам должен». Сірерге, вам, ӧдістігбін, должен. Алғыс сірерге сыйых ӱчӱн. Спасибо вам за подарок. Алғыс, спасибо, сірерге, вам, сыйых, подарок, ӱчӱн, за. Сыйых ӱчӱн, за подарок. Алғыс сірерге хығыртығ ӱчӱн. Спасибо вам за приглашение. Хығыртығ, приглашение. Полызығ, помощь. Алғыс сірерге полызығ ӱчӱн. Спасибо вам за помощь. Чылығ тоғазығ ӱчӱн алғызым читірчем. Алғызым читірчем. Благодарю. Тоғазығ ӱчӱн, за встречу. Чылығ тоғазығ ӱчӱн, тёплую встречу. За тёплую встречу я вас благодарю. Хайди ӧрінчем. Хайдағ чахсыдыр. Хайди ӧрінчем. Как я рад. Хайди, как, ӧрінчем, я радуюсь. Как я радуюсь буквально, но в переводе как я рад. Хайдағ чахсыдыр. Как хорошо. Как приятно. Хайдар чахсы тынанып алдым. Хайдар чахсы тынанып алдым. Тынанып алдым означает «я отдохнул». Тынан, отдыхай. Тынанып алдым, я отдохнул. Чахсы тынанып алдым. Хорошо отдохнул. Хайдар чахсы тынанып алдым. Очень хорошо отдохнул. Аның ӱчӱн сірерге улуғ алғыс. Улуғ алғыс, большое спасибо. Сірерге улуғ алғыс, вам большое спасибо. Аның ӱчӱн, за это, аның, это. Аның ӱчӱн, за это вам большое спасибо. Пілбинчем, хайди сірерні алғыстапчам. Пілбинчем, не знаю. Пілбинчем, не знаю. Хайди, как, сірерні, вас, алғыстабысчам, поблагодарить. Поблагодарить. Не знаю, как вас и поблагодарить. Чахсы алғызыңар ӱчӱн чарадыңар сірерні алғыстабызарға. Чарадыңар алғыстабызарға. Алғыстабызарға, поблагодарить. Чарадыңар, разрешите. Чарадыңар алғыстабызарға. Разрешите поблагодарить. Сірерні, вас. Чарадыңар сірерні алғыстабызарға. Разрешите вас поблагодарить. Алғызыңар ӱчӱн. Алғыс буквально благодарение. За ваше благодарение, поздравление, возможно, да. Я вас, разрешите вас отблагодарить. Чахсы алғызыңар ӱчӱн. За хорошее благодарение. За доброе благодарение. Піс сірерге уғаа чахсы алынчабыс. Чахсы алынчабыс в буквальном смысле хорошо к вам относимся. Чахсы, хорошо. Сірерге, вам, піс, мы. Мы к вам хорошо относимся буквально. Алынчабыс. То есть мы вас хорошо воспринимаем. Поэтому лучше, это дословный перевод. Мы вам очень благодарны. Піс сірерге уғаа чахсы алынчабыс. Мағаа чахсы иткеніңер ӱчӱн прай чӱреемнең алғыстапчам. Чӱреемнең алғыстапчам. Алғыстапчам, благодарю, чӱреемнең, от сердца. Прай чӱреемнең, от всего сердца алғыстапчам. Благодарю. За что благодарю от всего сердца? Иткеніңер ӱчӱн. Иткеніңер, ит, сделай. Иткеніңер, за то, что вы сделали. Чахсы иткеніңер ӱчӱн. За то, что хорошо сделали. Мағаа чахсы иткеніңер ӱчӱн. Мағаа — мне. За то, что мне хорошо сделали, от всего сердца благодарю. Это дословный перевод. Сердечно благодарю за всё, что сделали для меня. Сірерге мин чахсы алынчам. Я к вам очень хорошо отношусь. Сірерге — к вам, мин — я, чахсы — хорошо, алынчам — отношусь, беру вас, воспринимаю вас, да. К вам я очень хорошо отношусь. Сірерні чахсы удурлаан ӱчӱн прай чӱреемнең алғыстапчам. Ну, тут опять повторяется: прай чӱреемнең алғыстапчам, от всего сердца благодарю. Удурлаан ӱчӱн. За что? За, удурлаан ӱчӱн — за встречу. Чахсы удурлаан ӱчӱн — за хорошую встречу. Сірерні чахсы удурлаан ӱчӱн — вас за хорошую встречу, прай чӱреемнең — от всего сердца, алғыстапчам — благодарю. Чарир. Чарир — согласие. Но тут не стоит, как бы, контекст. Всё зависит от контекста, но не стоит, мы не говорим обычно хакасы «не стоит». Чарир, хайтпас, хайтпас, ничего такого, может быть, да, так сказать. Возможно, следует. Сірер мині аарлапчазар. Аарлапчазар — это означает уважаете. Мині аарлапчазар — меня уважаете. Сірер — вы, вы меня уважаете. Вы мне оказываете честь. Хазых амыр халыңар. Халыңар — буквально оставайтесь. Хазых — здоровым, амыр — спокойным. Ну, в русском аналоге «всего доброго», возможно, да, соответствует. Хазых амыр халыңар — оставайтесь здоровыми и мирными. Буквально можно так перевести. Ну вот, на этом пока я заканчиваю озвучивание разговорника. Мы прошли тему благодарность. С вами был Сибдей Том. Подписывайтесь на канал. Будем начитывать дальше.